Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 15 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц схызт 4399 адӕймагмӕ. 3746 сдзӕбӕх сты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 238 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 208 адӕймаджы. Референс-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 31 адӕймаджы. Нудӕсӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис фараст сывӕллоны ӕмӕ иу карджын адӕймаг. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой авд сывӕллонмӕ ӕмӕ иу карджын адӕймагмӕ.